Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ умӗн савӑнӑҫлӑ хыпар. Тӗп хулан тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тата тӑван халӑхшӑн тунӑ пархатарлӑ ӗҫсемшӗн ҫулсеренех Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ята Крета Валицкая тивӗҫрӗ. Кандидатсене Шупашкар хула депутачӗсем пӑхса тухнӑ. Паян 7 ҫынран пӗрне суйласа илчӗҫ. Ҫак хисеплӗ ята Крета Валицкая тивӗҫрӗ. Унӑн пурнӑҫ ҫулӗ производствӑпа та, тӗп хула тата республика пурнӑҫӗпе те тачӑ ҫыхӑннӑ. Шупашкарти пир-авӑр техникумӗнчен вӗренсе тухсан вӑл пир тӗртекенре тӑрӑшнӑ. Хастар та харсӑр комсомолкӑна Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн мастерне ҫирӗплетнӗ. 1969-1973 ҫулсенче вӑл КСМ Шупашкар хула комитечӗн пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ. Каярах пултаруллӑ ертӳҫӗ Чӑваш Республикин ӗҫ министрӗнче тӑрӑшнӑ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗскере кӗҫнерникун ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хула хисеплӗ ҫыннисем хулари транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвне тӳлевсӗр илме ирӗк пур. Уйӑхсерен 3000 тенкӗ укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем социаллӑ тытӑмра тата хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ сӗнӳсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсем патне вӗсем кирек мӗнле ыйтупа та черетсӗр кӗме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров.